kuv hlub cov neeg txhua neeg txom nyem, kuv thiaj tias hais rau sawv daws. Tam sim no cov neej tsa Hmoob Yaj hais rau tus niam Ntaj, niam David na, dua kuv koj ua txom nyem quav yeeb ntawm ob niam txiv quav yeeb, tus txiv muab tus niam coj quav yeeb ntawm nrauj na niam tij, nrauj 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 tus tij laug Ntaj quav yeeb kawg, kuv mam yuav koj. Yog yuav tos tuaj, tsuas zoo sai ne, yog qheeb yuav thaum twg wb mam tos tau. Yuav tos nrauj ne, yuav yog tav twg na, yus nrauj xwb ntag, txhob tos nws nrauj. Yog yuav tos tuaj tsuas yog sai ne ho qeeb laj tos lawm, thaum twg mam tuaj thiab no. Yog luv mas tos tau ntev, yog tos tau nrauj kiag pov tseg, kuv mam yuav koj, kuv mam hlub koj. Yus muaj zoo nyab zoo nus, zoo niam zoo txiv. Poj niam ces tus txiv coj kom ntse ces ntse, coj kom ruam ces ruam, coj kom quav yeeb ces quav yeeb, coj kom tsis quav ces tsis quav, ua kom zoo nkauj ces zoo, ua kom phem ces phem. Koj los yuav kuv tus Nom Pov no, luv mas tsam dag ntev mas ces tsam tsis hlub. Kuv pub ib xyoos kaum ob lub hlis ntuj zeeg xwb ces luag pom koj luag tsis paub tias tus no yog niam Ntaj Vaj niam David quav yeeb. Cov paub tias tus ntawd yog Yaj Tuam tus yawm yij kiag na. Thaum yuav yawg Ntaj quav quav yeeb nrauj yawg Ntaj los yuav Nom Pov nej siab yawg no twb tsis coj hluas kub coj diamond ntawd xwb. Zoo li no, hnav cov ris tsho 200 dollar rau saud, rau yog 1200 dollar rau saud, cov kab paus khuam mas yeej 500 dollar nce, coj tej moo 1000 dollar rau saud. Hluas kub tseem hnyav coj cov hluas diamond los lawm ces ib txoj 50 txhiab, 100 txhiab. Tej no niam tij, koj muaj ob qho kuv nyiam koj kawg li. Yog koj nrauj hnub twg, nrauj kiag kuv tsis yuav thov kas npas na. Ib, koj tsis muaj me tub me nyuam na, ces npaum tus nkauj xwb na. Qhov quav yeeb kuv tsis tib na, kuv mam li coj koj mus txiav yeeb txiav tshuaj, kuv muaj nyiaj tsis ntshai. Luag muaj luag qoo kas ntxiv yeeb, luag muaj luag tab npaum pab. 30 hnub koj tig yeeb kiag, 60 hnub pib zoo nkauj, ib xyoos luag tsis paub koj. Coj mus caw plaub hau kiag, ub, nkag tom cuag lawv cov ris tsho poj nom xwb mas tsis muaj leej twg paub. Qhov ib koj tsis muaj me tub me nyuam thiab uas koj txawj ntaub txawj ntawv. Qhov ob tuaj mus yus zoo neej zoo tsav, zoo niam zoo txiv. Hnub twg yog koj nrauj kiag kuv tau kiag koj ua kiag Yaj Tuam tus yawm yij, Yaj Tuam ua kiag Nom Pov tus, Xyooj Pov tus dab laug thiab mas, nrog kiag txiv kaus los nees tub pom thiab tej pab tha li no, tseem cov pab tha tiag tiag lawm, xeeb yog yeej dag li npua tooj li cov no mas, tawm rooj plaws mas, nej cov ko mas tsis xav kom tsaus ntuj li, luag caum saib ib pawg ib pawg, tej tug yeej ntsws ntseeb, qhaub vaj sawv taus ntsuj, zoo li David Ntaj Xeev Tuam Tswv Nplooj cov no xwb. Mus nkim yus txoj sia dab tsi me niam tij, me niam tij? Kheev lam muaj cov yaj saub paub paub, muaj cov siv yim tiag tiag ho mus saib ib ntaub los mus ntaus ib ntawd, tsis saib kab tes los mus sim kab taws seb puas yog tim koob los yog tim hmoov na. Tiam sis cov yaj saub siv yim no mas tsis npaum kuv thiab. Kuv qhia meej meej, tsoom Hmoob Yaj na, yog nej hais tau tus niam Ntaj no nrauj Ntaj kuv tsis yuav thov npas na. Kuv twb tsis hais tias thov txhaum plaub, thov npas na, nrauj hnub twg muaj ntaub muaj ntawv kuv yuav. Kuv tus no mas kuv tsis dag. Yog luag txiv tuag tsis muaj ntxa nrauj tsis muaj ntawv kuv tsis yuav. Yuav tsum tuag tuag kom muaj ntxa na, nrauj nrauj kom muaj ntawv. Kuv mas tsis khuv xim koj kiag, ntshaw koj kawg nkaus. Vim li cas kuv ntshaw koj niam tij Ntaj? Ib, koj tsis muaj me tub me nyuam, npaum nkauj xwb. Ob, tuaj mus koj txawj lus txawj ntawv. Koj los tau kuv, kuv cia koj kuv tus secretary teb xov tooj xwb nawb. Kuv tau kev mus ua si, tsuas kwv tij neej tsa los zov kuv tej office xwb mas number ib kiag, tshav tsis kub nag tsis ntub. Los hais kwv txhiaj hais li cas? Niam ntxhais yog muaj txoj hmoov dag deev tau nkaus koj ces yuav coj kuv niam ntxhais mus nyob ntxuav tes ntxuav taw dawb mos nyuj nyoog tsis pub niam tshav mi nag ntuj es yuav coj mus nyob zaum tsuj tsawv coj tas leej tub tes teb kuv hais cov kwv txhiaj no ces lawv cov hluas nkauj quaj ib tiag ib tiag ib tiag, niam txiv quaj tag nrho, cov nais npab tuam xeem quaj tag nrho. Txiv neej no ua nkaus qab yeeb nyob rooj teb no, txom nyem ua luaj li tshwm siab ntees. Tsis txhob plom txhob tuag seb puas muaj ib hnub puas muaj dua no, cov dua tswv siab es seb ib tsoom Hmoob txom nyem ua luaj li puas nto li phim niam mab niam suav txoj kev lwm kev tswv nrhiav niam Hmoob txom nyem ua luaj li tshwm siab ntees nyob tos ntua seb puas muaj ib hnub muaj zoo no, cov nqe zoo tswv es yog yawg hlob Vam Pov tau rov los ua tus tswv tiag ces seb nim puas nto phim niam mab niam suav txom nyem kev lwm kev tswv ces chim siab npaum no mog. Ces nais npab taj xeem quaj zom zaws xwb. Kuv ib tug tub koom Paj Cai tso kuv ib hnub los nws tias tub txiv ntxawm, kuv txiv ntxawm, koj tsis yuav kwv txhiaj hais mas lawv ntes koj kuv pab tsis tau kiag na. Koj cov kawg nws toj kawg nkaus tab sis koj muaj kwv txhiaj cov quaj quaj ntawd cov hnav ntes neeg ntawd ho, cov laus ntawd tib co nais npab taj xeem nyob hauv, cov mus cov kawg nyob hauv xwb ho. Kuv tus tub ntawd ib tug tub ua los nes Paj Cai, cov Paj Cai, cov koom Paj Cai, mas tej no political kas no ho. Mas niam tij Ntaj, koj mloog kuv cov kwv txhiaj no na, tij laug Ntaj tsis pab kaj tua kuv pov tseg thiab ntes kuv kaw mas kuv tsis hais koj thiab na. Tiam sis hnub no tij laug Ntaj mas pab kaj ntes kuv kaw thiab ntes kuv tua tab sis kuv pab kaj kom koj nrauj txiv kuv yuav koj nkaus xwb. Mloog kuv hais kwv txhiaj, niam ntxhais txom nyem ua luaj li es ua ib siab mus peem no, peem tswv muab leej tub leej nroog nraum li ntsuab muab rooj plaub rooj ntug hais ib tiag tuaj ib txua tus es muab hais tuaj kom nto phab tshaj xob ntawd rau leej tub no es kuv mam qhov qawm zus zog dam deeg tau nkaus kom ces chim siab luaj twg los kuv mam yog ces yeej ua kom ntes li cov kom wb mus ntaus dua kom neeg mus tswv dua kom tsav no mog. Niam ntxhais tsis txawm mus ua neeg es tau leej tub leej nroog tsis tseem ua neeg laus tag no. Lub neej tsis nrog luag zoo es muab leej tub leej nroog mus peem no peem tswv hais muab nraum muab tso mam mam muab rooj plaub rooj ntug hais ib tiag tuaj ib txua tus muab hais tuaj kom nto teem es tshaj koob txiv moo rau txiv nraug no. Qhov txoov yim twg qeem tes tub nplua nuj zoo nraug kuv mam dam deeg tau nkaus niam ntxhais ces mam li yog ces yeej ua kom ntes es tu siab npaum twg los mam li coj koj mus ntaus dua kom tsav mus nrhiav dua kom neeg ces tsis zoo lam xeeb os mog. Neeg ntse ne hais qhov twg thiaj yog ne, neeg tsim txiaj ne hais li cas thiaj txaus luag qhuas ne.